Nā poroʻihā nō Pōrīnetia, e rā mai te tāpaʻo faʻatura e te tātarahapa i mua ia i tā tātou nei veʻa. Teie mai rā te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. I te pae o te ea, e riro te feiā maʻi māpē tārenahia nō te hōʻē tāpūraʻa i te tīaʻi e ono ʻāvaʻe, inaha hoʻi, tē faʻataimehia ra te tāpūraʻa māpē i mua i te ʻereraʻa a te fare maʻi nō Taʻaone i te hōʻē taote ʻaivānaʻa. Haere atoʻa tātou i te fare haʻavāraʻa, mahana hopeʻa teie nō te taʻata tei haʻapohe i te tahi atu metua tāne mā te pātia iāna i te tipi ʻa 13 taime, tē hopehope nei hoʻi te ʻutuāfare o te metua tāne tei faʻaruʻe mai. Faʻahiti atoʻa mai tātou te parau o te heiva tūʻaro nui, tē tāmau noa ra te tōmite faʻatere i te faʻaineine i tā tātou mau māʻona, inaha hoʻi nā tātou e fāriʻi i teie mau hei, i teie heiva, mua ra i te iti o te mau tahua faʻaineineraʻa tītauhia e reva i te ara, hau atu i te reira, tē ʻimi atoʻahia nei te mau rima tauturu. Tā tātou tuatāpapa mai teie pō nā muri iā Taumata Teotehi, tā tātou manihini i roto i teie veʻa. Faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, te vaʻa Freedom No Ice, ʻōpuaraʻa teie o tei manuia nō te nati iā Tahiti e te fenua nō Pōpora, nā niʻa i te vaʻa ono. Faʻanahoraʻa teie o tā ʻoutou e fānaʻo mai i te mau haʻapurororaʻa i teie pō i niʻa iā Tino TV. Hōma, e ʻōmuaraʻa rā i tā tātou nei veʻa i teie pō, teie parau peʻapeʻa i tupu i Punaʻauia aʻe ra i teie pae avatea nei i te area nō te hora 2 e te ʻāfa, nā roto i te hōʻē taputōraʻa, hōʻē taʻata tei pātia i te tahi atu taʻata paʻari, mā te faʻaʻohipa i te hōʻē tāpū repo. I au te mau haʻapāpūraʻa a te mau mūtoʻi, i au te ʻauvaha ture Solène Belaoua, ʻua faʻaruʻe roa mai te taʻata o tei pātiahia, e ʻua haru mai te mau mūtoʻi farāni i te taʻata o tei rave i teie ʻohipa ʻino, ʻāreʻa rā nō te feiā i tiʻa atu i reira, e au ra ē, e taʻata nohoraʻa ʻore teie o tei pātia i te tahi atu taʻata, ʻāreʻa rā te tahi metua, e taʻata paʻari ia o tei faʻatuhaʻahia. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o te tāvana nō Punaʻauia, Simplicio Lisson, tē uiuihia atu e Hoanui Atuahiva, e tae noa atu iā Quentin Lacour. Fifi rahi tei tupu iho nei i teie aroā tō mātou, ʻua pohe roa hōʻē metua tāne nō te ʻoire nei, i teie fifi i tupu i roto i te piti nā taʻata. Tāʻu rā manaʻo mātāmua roa, tāpae ra i te tāpaʻo aroha, e te faʻaitoito te ʻōpū fētiʻi o tei faʻaruru roa i teie ʻati. Nō te faʻaʻite ra ē, i te hotu i reira rātou, nō te tururaʻa ia rātou. Nō roto, nō te parau rā nō teie fifi, taʻata nātōhia teie i ʻō nei, parau noa hia ʻōna ʻo Kerinko, taʻata ʻōvere noa hoʻi ʻōna nā ʻō nei, terā e manaʻohia haere roa ʻoia i niʻa i teie huru faʻanahoraʻa. I rave te mau parau i ō mai, nō te mea, ʻua faʻariro paha ʻōna i terā vāhi vaihoraʻa haʻaputuraʻa nāna i te mau punu e faʻaruʻe-noa-hia nei nō taʻata i te pae purōmu, tei ʻohi roa ʻōna e haʻaputu nō te ʻohipa hoʻi tāna hinaʻaro ra i muri mai. Teie nei, teie nā taʻata e tōna hoa iti, e tāna tamahine, e tāna moʻotua, ʻua pinepine atoʻa rātou i te haere mai nā ʻō nei. E ʻohi atoʻa noa hoʻi rātou i te mau punu, nō te mea, tē tātou hinaʻaro ra e vaiiho noa i te aroā i teie te huru. Teie nei rā, ʻua haere paʻi rāua i te tahi pae mea, nō te ʻohi i teie mau punu a te taʻata i haʻaputu. Mea nā reira teie taʻata i te ririraʻa paha, ʻaita roa rā i tāʻu parau ē, mea rave noa i teie mauhaʻa nō te pātia atu i te tino o teie taʻata, nā reira teie fifi i te tupuraʻa. E tāʻu ia e manaʻonaʻo nei, nō te mea, ani paha i parau noa, nehenehe e tātara i te fifi, te maha i fifi roa, nō te mea, teie nei tāna vahine, e topa roa ʻōna, e ʻua faʻaruʻe roa mai ʻōna. ʻAita i roaʻahia e te taote nō te faʻahororaʻa i te fare maʻi, e ʻua faʻaruʻe roa ʻoia. Te mea ia, peʻapeʻahia nei, hepohepohia nei e te ʻutuāfare e mātou i te ʻoire nei, i te fifi. Terā, e mai Punaʻauia, tere roa tātou i te fare maʻi nō Taʻaone, e parau ʻāpī teie o tei pūharahia e te veʻa Radio 1, e faʻataimehia e ono ʻāvaʻe te maoro, te tāpūraʻa nō te taui i te māpē. Te mea e nehenehe e haʻapāpū i teie taime nei te tumu, e vaiiho mai te taote ʻaivānaʻa nō te tāpūraʻa māpē i te fenua nei, i mua i te ʻereraʻa i te hōʻē taote, fifi atoʻa nō te fare maʻi e ʻimi mai i te tahi taote ʻāpī. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Aroma Teritehau, niʻa i te mau hōhoʻa a Nicolas Perez. 2013, ʻo te matahiti mātāmua roa ia a tāpūhia ai nō te tauiraʻa māpē i te fenua nei. 174 rahiraʻa tāpūraʻa i ravehia mai taua matahiti ra. I te mau matahiti atoʻa, 10, haere roa 15 tāpūraʻa tauiraʻa māpē e ravehia nei i te fare maʻi. I teie rā mahana nei, ʻua faʻataimehia te tāpūraʻa tauiraʻa māpē e ono ʻāvaʻe te maoro. Tē fifi nei mātou i teie mahana nō te mea ʻua iti roa te mau taote, ʻaita mātou e ʻoaʻoa ra i teie faʻaotiraʻa nō te ārairaʻa. Haʻapāpū atu vau ē, eʻita te taʻata maʻi māpē e pohe, tē vai nei te tāmāraʻa toto. Te tahi atoʻa tumu o teie faʻaotiraʻa, te fifi rahi o te fare maʻi, nō te tihepu mai i te mau taote ʻaivānaʻa. Taote ʻaivānaʻa maʻi māpē, ʻaivānaʻa nō te tauiraʻa māpē, ʻaita i rahi roa. E ʻaita te mau taote ʻāpī e haere ra i niʻa i te reni. Mea tītauhia iho ā, 10, 11 taote ʻaivānaʻa. Ono anaʻe e vai nei i teie mahana, e mea fifi roa. I te fenua nei, piri i te 600 rahiraʻa feiā e maʻi māpē tō rātou, 120 o rātou tei roto i te tīaʻiraʻa i te hōʻē tāpuraʻa māpē. Haere mai tātou i te pae o te ture i te tiripuna nō Papeʻete, mahana hopeʻa teie nō te haʻavāraʻa o te taʻata tei pātia ia Régis Caron i te tipi ā 13 taime. ʻUa riro hoʻi teie taʻata ei metua tāne ivi ʻo tei vaiiho mai e maha tamariʻi mai te 19 matahiti te matahiapo e tae roa atu i te mea ʻāpī roa aʻe, hepohepo rahi tō te ʻutuāfare ʻati, rahi atu ā te māuiui i te faʻaroʻo i te mau parau a te taʻata i haʻapohe i tō rātou metua tāne i te taime haʻavāraʻa. Mai tā Sam Teinaore e haʻapāpū mai ia tātou ʻa hiʻo mai. Rahi te ʻoto e te māuiui o te ʻutuāfare ʻati, teie poʻipoʻi nei ʻua faʻaroʻohia nō te taime mātāmua roa nā tamariʻi e maha o te taʻata i pohe. Piti matahiti hau ʻua tupu ai teie ʻati, ʻua pohe te metua vahine i te maʻi māriri ʻaitaʻata. I te taime i pohe te metua tāne, ʻua ʻere roa te mau tamariʻi i te moni. Hōʻē noa ʻāvaʻe i muri i te ʻati, ʻua tataʻu te matahiapo 19 noa matahiti, nō te fānaʻo i te tiʻaraʻa rave ʻohipa a te hau, ʻia nehenehe e faʻatāmaʻa i tōna mau taeaʻe. Auaʻe te autaeaʻeraʻa, ʻua tiʻa te piti o te tamariʻi e haere i te fare haʻapiʻiraʻa teitei, ʻāreʻa rā nō te tamaroa, ʻua noaʻa i te parau tūʻite baccalauréat maha noa ʻāvaʻe i muri i te ʻati. ʻUa aro rātou nō te ʻimi i te ora. Noa atu te reira, eʻita te māuiui e marū riʻi noa aʻe, i te taime iho ā rā i parau te taʻata i haʻavāhia, e nā tō rātou metua tāne i ʻimi e ʻia haʻapohehia ʻōna. On a affaire à quelqu'un qui visiblement fait peur à E taʻata teie e fāreʻareʻa nei i te ʻutuāfare ʻati tae noa atu i tōna mau hoa e fētiʻi. I mua i te mau haʻavā, ʻua parau ʻōna i te tahi mau parau tano ʻore, eʻita tōna feruriraʻa i ʻino, eʻita ʻōna e hauti ra. ʻUa hinaʻaro ʻōna e ʻite roa te riʻariʻa i roto i te mata o te taʻata tāna i haʻapohe, e i te taime i ʻite i te reira, ʻua ʻoaʻoa roa ʻōna. Nau parau teie e faʻaʻoto i te ʻutuāfare ʻati, e faʻatupu atoʻa te riri, te tumu e tīaʻi ra rātou hōʻē utuʻa teimaha mau. ʻUa haʻapāpū te ʻauvaha ture e ʻua ʻōpuahia teie haʻapoheraʻa taʻata. ʻUa haʻapae ʻoia i te rave i tāna mau rāʻau ʻia itoito tōna tino, ʻua tuʻu i te mau tipi i roto i tōna pūtē i te pō hou ʻua tupu ai teie ʻati, e te vāhi peʻapeʻa atu ā, ʻaita i ʻitehia i niʻa i te tino pohe e ʻua tāmata ʻōna i te pāruru iāna, te auraʻa i te reo o te ʻauvaha ture, ʻua ʻōpuahia teie haʻapoheraʻa taʻata. ʻUa hope te mau ʻōreroraʻa, te mau pāruru e te ʻauvaha ture, ʻua haʻamata te mau haʻavā e haʻavā turu i te tuatāpaparaʻa i tā rātou faʻaotiraʻa hopeʻa. ʻUa ani te ʻauvaha ture 25 matahiti fare ʻāuri, 10 matahiti hiʻopoʻaraʻa i te mau taote manava. ʻUa ani atoʻahia e haʻapae e tomo faʻahou i roto i te ʻoire nō Faʻaʻā, pātoʻihia e fārerei te ʻutuāfare fētiʻi nō Régis Caron, faʻahepohia e ʻaufau te tuhaʻa moni tātāʻī nō te ʻutuāfare ʻati, e mai te peu e ʻōfatihia hōʻē noa aʻe o teie mau tuhaʻa, e tono tiʻahia teie taʻata i te fare ʻāuri nō te hōʻē roaraʻa e 5 matahiti. Terā e ture noa mai tei faʻahitihia nā muri aʻe te heʻeraʻa fenua i tupu i ʻĀfaʻahiti, ʻua iritihia te hōʻē tītorotororaʻa nō te ʻimi i te tumu o teie ʻati, ʻia au te ture e maoro atu ā teie tītorotororaʻa, e ʻere i te mea ʻōhie e hoʻi nō te hiʻopoʻa i te raro, i te rotoraʻa o teie tuhaʻa fenua, tītauhia e haʻaputu i te mau puʻe parau atoʻa nō te mau ʻohipa tei ravehia i teie vāhi. Teie mai rā te pūʻohuraʻa a te ʻauvaha ture Solène Belaouar ʻo tei hurihia mai e Tiarenui Pahuʻiri Philippon, uiuihia e Sam Teinaore e ʻo Mike Leral. La configuration des lieux et les premiers témoignages recueillis sur place. ʻIa au i te mau parau mātāmua tei roaʻa mai, tei roto mātou i te hiʻopoʻaraʻa i te mau parau faʻatiʻa nei, te mau paturaʻa rau, e tae noa atu i te mau ʻohipa atoʻa i ravehia i taua tuhaʻa ra. Te hiʻoraʻa te tumu e tupu ai teie ʻati, mea rahi ā te ʻohipa e toe ra, hou ʻa faʻaoti atu ai, nā vai te hape. Nō teie nei taime, eʻita te mau mūtoʻi tītorotoro e nehenehe e haere atu i reira. Te auraʻa, tei niʻa ia mātou i te mau pāhonoraʻa a te mau taʻata i uiuihia. ʻUa ani atoʻa mātou te mau haʻamāramaramaraʻa i te mau piha ʻohipa a te hau. Eʻita teie tītorotororaʻa e hope vave. Mais c'est une enquête qui vraisemblablement s'inscrira dans le temps. Faʻahiti mai na tātou te parau nō te tūʻaro homa, nō te toruraʻa o te taime, tē fāriʻi nei ʻo Pōrīnetia i te heiva tūʻaro nui nō Pātiti Faiʻate i te matahiti 2027, pāpū, tītauhia e faʻaineine i tā tātou mau māʻona. Tē fifi noa ra hoʻi i te fenua nei, ʻaita e navaʻi nei te mau tahua faʻaineineraʻa, te tumu ia i tono roa hia atu i tā tātou mau māʻona i te ara, 75 mirioni te tāpura faufaʻa faʻataʻahia nō te tau faʻaineineraʻa. Teie mai ra te mau tātararaʻa, Juliano Tautu e ʻo Désiré Teivao. 400 rahiraʻa māʻona nō roto mai i te mau ʻāmuitahiraʻa tūʻaro atoʻa nō te fenua nei, ʻo tei tāpeʻahia mai nō teie tūʻaro nui nō Pātitifa e tupu i ō tātou nei. E nō te iti te mau tahua faʻaineineraʻa i te fenua nei, i manaʻohia ai e faʻareva i te tahi tuhaʻa o te mau māʻona i te ara, nō tā rātou mau faʻaineineraʻa. Terā rā, nā te mau arataʻi ʻāmuitahiraʻa iho e māʻiti te vāhi i reira rātou e faʻaineine ai. I te pae nō te tāpura faufaʻa, ʻua nahonaho te reira. Nō te parau fédération, e 75 mirioni farāni nō te reira o te mau fédération, e 15 mirioni nō te COPF, nō te haere mai ia tauturu te mau ʻāmuitahiraʻa, ʻaita i rave i te moni nō te faʻaineineraʻa. Terā rā, tē vai ra hoʻi te tuhaʻa o te hinaʻarohia, te mau critère e parauhia ra, e muri iho, e hiʻopoʻa ia mai te peu ʻua rave maitaʻihia te faʻaineineraʻa, nā roto i teie tuhaʻa moni o tā mātou e hōroʻa nei rātou. Te auraʻa ʻua hau i te 90 mirioni ʻia ʻāmuihia te tāpura faufaʻa i faʻataʻahia nō te mau faʻaineineraʻa. E i roto i te tāpura faufaʻa 15 mirioni a te COPF, ʻoia hoʻi te ʻāmuitahiraʻa tūʻaro nō te ao, tē vai atoʻa ra tāna tuhaʻa ʻohipa e amo mai. Tē vai ra atoʻa e te parau ia préparation mentale, nō te mau te mea e tāfifi ripe te pō, e te tānahia, e tae nei tū te mea, tāvai ia ʻoe. E ʻaore rā te faʻaineineraʻa nō te tino, nō te haʻaʻetaʻeta maitaʻi, e parau e préparation physique, ʻaore rā, te hoʻoraʻa e te tahi mau mauhaʻa, nō te haʻapaʻari mai tā rātou mau faʻaineineraʻa. Nā te mau nūmera i noaʻa i Tahiti, te heiva nui nō Pātitifa tei tupu i Palau, i hōroʻa faʻahou i te pūai i roto i te mau māʻona nō te fenua nei. ʻAita atoʻa ia mātou, e riro nō te mea, ʻua haere mātou i Palau, ia mātou te mau feiā faʻatere, ʻoti, tei roto i te pūtē, ʻaita. ʻIa rave faʻahou tātou te ʻohipa, nō te haʻamaitaʻi faʻahou tō tātou mau māʻona, ʻia haere atoʻa i mua. E i te mea hoʻi i ō tātou nei i tupu ai teie heiva nui nō Pātitifa, i te matahiti 2027, ʻaita atu iho ā ia e tiʻaturiraʻa, ʻia mau ʻo Tahiti i te tiʻaraʻa mātāmua nō te rahiraʻa o te mau fetiʻa. Terā hoʻi i teie taime nei tē fāriʻi nei tātou i tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi ia Taumata Teotehi, pāpaʻi parau teie nō te tōmite faʻatere o te heiva tūʻaro nui. ʻIa ora na. ʻIa ora na. Taumata. Tātara mai na ʻoe, ʻo ʻoe te tahi tiʻa o tei haʻapaʻo nei te parau nō te tihepu-raʻa i teie mahana, tē ʻimi nei te tōmite faʻatere i te mau rima tauturu. Tātara mai na ʻoe, mea nāfea te faʻanahoraʻa? E, ʻoia mau, tē vai ra teie nei mahana maʻa o tā mātou i faʻanaho ra, ei mahana mātāmua nō te mau tāpaʻoraʻa iʻoa, nō te mau taʻata e tītau nei, e haere mai hōroʻa i tō rātou taime, e tō rātou rima tauturu, nō teie iho ā ia heiva tūʻaro tā tātou e fāriʻi i teie nei matahiti 2027. E aha te fāito matahiti tā ʻoutou e ʻimi ra? 18 matahiti e hau aʻe. ʻAita e ʻōtiʻa i niʻa i te fāito matahiti hau aʻe. Teie nei ʻia hiʻohia i teie mahana, e iritihia teie tihepu-raʻa i te mau taʻata atoʻa, e ʻua matara atoʻa te ʻūputa nō te mau motu? E, ʻoia mau. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua tāpeʻa-atoʻa-hia mai i Raʻiātea, ei vāhi nō te mau tūʻaro, e tae noa atu i Moʻorea. Te mau taʻamotu atoʻa, e ʻo Tahiti atoʻa nei, ʻo tā mātou e tītau nei, te mau taʻata atoʻa e tītau nei i teie nei tiʻaturu nō teie nei heiva tūʻaro. Tē vai ānei te tahi mau faʻaheporaʻa? ʻAita e faʻaheporaʻa. Mai te peu tē hiaʻai nei ʻoe, e hōroʻa i tō ʻoe taime, e hōroʻa i tō ʻoe rima tauturu, nō te maitaʻiraʻa i teie nei ʻohipa. E ʻua tiʻa atoʻa ia tātou ʻia haʻafaufaʻa i tō tātou nei mau uʻi ʻāpī, e te faʻafānaʻo ia rātou i te tahi ʻohipa mai te reira. Teie nei, mea nāfea tā ʻoutou e tītiʻa i teie mau taureʻareʻa, teie mau taʻata e haere mai ia ʻoutou ra? ʻAita e huru te mau taʻata, ʻaita e tītiʻaraʻa e faʻahapahia. Nō te mea e rave rahi mau tuhaʻa ʻohipa o tei hinaʻarohia. E aha te mau tuhaʻa ʻohipa? Te tunuraʻa i te māʻa? ʻAita, ʻaita tāua haere roa i reira, Mea ʻaita e taʻata e vai ʻaore e ʻohipa. Tē tītau nei mātou e 4500 tiʻaturu nō teie nei tāpura ʻohipa ʻo tā tātou e fāriʻi atu. ʻUa ʻite tātou ē, e 4500 māʻona ʻo tā tātou e fāriʻi. Teie nei, nehenehe tāua parau ē, i niʻa ānei rā i te fāriʻiraʻa i te mau māʻona, te ʻōpereraʻa i te māʻa, e tē vai atu ra. Teie nei, e aha te haʻamāuruururaʻa i muri mai? Te tahi taoʻa ʻo tei faʻataʻahia, nō te maitaʻiraʻa i te raveraʻa i te ʻohipa, nō teie mau tiʻaturu o tā mātou e tihe pū atu. Haʻapāpū mai na ʻoe, āfea i tupu ai, e aha te hora faʻataʻahia? Nō teie nei mahana māʻa? ʻOia. E, ʻoia. E fāriʻi mai mātou te mau huiraʻatira mai te hora 8, e haʻamata mai te hora 9, e faʻaoti atu ai i te hora 7. E ʻua ineine mātou nō te fāriʻi iā ʻoutou. Haere rahi mai, e ʻua tāpaʻo atoʻahia teie nei mahana māʻa, e mahana mātāmua nō te mau faʻatāpaʻoraʻa i te mau iʻoa o te mau tiʻaturu e tītau nei e rohi nō tā tātou nei tūʻaro heiva o tā tātou e fāriʻi. Taumata Teotehi, māuruuru maitaʻi nō teie mau parau ʻāpī, faʻahaʻamanaʻo atu nei au e tupu teie tihe pūraʻa i te tahua nō Paʻofaʻi ra. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. E pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa nō teie pō i te pae o te reva, nō te mea hoʻi ʻua faʻahoʻihia mai te mau fenua nō Tōtaiete i roto i te faʻaararaʻa ʻūreʻareʻa, rave rahi mau motu nō te pae Tuamotu mā, tei tuʻuhia i roto i te faʻaararaʻa ʻūpua tau, nō te vero ua i te pūai o te mataʻi, tītauhia ʻoutou tō teie mau motu e ara maitaʻi i mua i te huru o te reva, i ō ʻoutou na. Homa, tere roa tātou i Raʻiātea teie nei, tere tātou i reira, nō te mea hoʻi ʻua faʻahanahanahia te parau o te mau taʻata, te RAID ʻApetahi, tā tātou e faʻahiti mai i teie hora nei, hororaʻa teie ʻo tei tārenahia i teie mahana māʻa 6 nō Tītema, nā roto rā i te faʻaararaʻa nō te huru o te reva i reira, e riro te reira i te taupupū i teie hororaʻa, tei roto hoʻi te tōmite faʻatere i te tīaʻiraʻa i te mau parau ʻāpī, Jessica Doucet, te mau haʻapāpūraʻa. Pas grand changement par rapport à l'année dernière. 16 kirometera te ātea, ʻaita te hororaʻa i tauihia nō teie matahiti. Hororaʻa e ʻāmui nei te mau haʻapeʻumaraʻa e te mau faʻatororaʻa oaoa i roto i te natura, tātaʻuraʻa auhia e te feiā faʻaineine. ʻAita te hororaʻa i faʻataui rahi roa hia, nō te mea e mea rahi te mau māʻona i parau mai iā mātou ē, tāpeʻa noa terā hororaʻa e tā mātou i faʻanaho. I tāpeʻa noa e mātou teie hororaʻa, nō te hiʻoraʻa hoʻi ia te natura e vai nei i Tūmaraʻa nei, nō te parauraʻa atoʻa hoʻi ia te taʻata e tē vai nei terā tiare i ʻō nei, i Raʻiātea nei, e te mōrohi atu ra. ʻAita rā te ua o teie mau mahana i topa aʻe nei i faʻaʻōhie noa aʻe te mau faʻaineineraʻa, tei pāpū rā mai te peu ē e tiʻahia, tītauhia e haʻapūai i te mau rāveʻa nō te pārururaʻa i te feiā horo. Le mauvais temps. Nā te huru o te reva i tūraʻi iā mātou e haʻapaʻari i te parau nō te pārururaʻa, e te haʻapūairaʻa i te mau pupu ārai i niʻa i te tahua. Te manaʻonaʻoraʻa i teie mahana, noa atu e mau te ua, tei pāpū rā, ʻua rari te repo, e nehenehe te reira e faʻatupu i te heʻeraʻa, hau roa atu e haʻapēpē i te mau māʻona. Nō te tere maitaʻiraʻa o te hororaʻa, 105 tauturu tei tonohia i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o te tahua hororaʻa, ʻāmui atoʻa mai te ʻoire turu pāpū o teie faʻanahoraʻa, i te matahiti i topa aʻe nei, ʻua naeʻe-roa-hia 200 mau māʻona, i teie haereraʻa tē tiʻaturi nei te tōmite e naeʻehia te ʻāfaraʻa. Terā, Raʻiātea noa tātou, ʻua tupu mai te ʻōroʻa faʻahanahanaraʻa i te feiā hū māmero, i teie avatea nei ʻua faʻanahohia te hōʻē hororaʻa piʻihia Handi Fun Run, 100 taʻata huma tei tāpaʻo ia rātou nō te horo i niʻa i te ātearaʻa e 2 kirometera o te porōmu nō Uturoa. Faʻaroʻo mai rā tātou te mau manaʻo o Maruata Teriʻi Toʻaparauriʻi Apeu, peretiteni teie nō te pū hū māhere Raromataʻi o tē uiuihia atu e Jessica Doucet. E faʻatupuraʻa mātāmua roa teie i ʻō nei Raromataʻi nei, e. Manaʻo anaʻe vau ʻaita e tupu aʻenei hōʻē faʻanahoraʻa mai teie, nō te mau tamariʻi huma hoʻi. ʻUa hinaʻaro mātou e faʻatupu teie mahana, nō te faʻaʻiteraʻa ē, teie te mahana, i roto i te ao taʻatoʻa nei, e faʻahanahanahia teie mahana nō te parau huma, e. Nō reira mātou hinaʻaro e faʻatupu, i ʻō nei i Uturoa nei, ʻia ʻitehia mai. Pēnei aʻe ʻua faʻaroʻo atoʻa te taʻata, tē vai ra te huma i ʻō nei Raʻiātea nei, terā mahana ʻua hinaʻaro mātou e tuʻu roa ia rātou i mua roa. ʻIa ʻitehia mai hoʻi, e tē vai ra tā tātou mau tamariʻi huma. Terā, e te tahi parau poto, te tahi parau atoʻa nā tātou nō teie pō, faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, haʻamanaʻo anaʻe i tā tātou ʻāfata teata i te hora 10 toe e hora 8 ai, e haʻapurorotiʻahia atu te hōhoʻa tāviri a tō mātou hoa teuia André Vohi i niʻa i te tere Vaʻa Freedom No Ice, e tere teie mai Tahiti i Porapora, nā niʻa i te vaʻa 6, 52 miniti te maoro o te faʻanahoraʻa. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu. 295 kirometera te ātea, toru pupu tei taui i te mau 3 hora atoʻa, e 29 hora hoeraʻa. Teie te tano i te tāpeʻa mai, nō roto mai i teie tere taʻa ʻē mau. Ravehia e taʻu pupu taureʻa nō te mau aroa tauturuhia e te tahi mau ʻaito. E tere teie, ʻōpuahia e 50 matahiti i teie nei. Tā mātou ia e faʻaoti. Au nom de tout le monde, ceux de Teoropa, haere mai e Tere Mataʻi, je rends hommage à ces garçons-là. ʻAita e nehenehe ʻoutou e faʻahou teie mahana, ʻua ʻatutu roa te parau te, e te mātaʻitaʻi ra, te ao tāʻatoʻa nei, te ruperupe tō tāua fenua, tiʻa atu e tāʻu parau mea André. I roto i teie hōhoʻa, hōʻē hora te maoro, e piti ʻāʻamu tāʻu e faʻatiʻa atu iā ʻoutou, te ʻāʻamu a Tere Mataʻi, e te ʻāʻamu a teie mau taureʻareʻa nō te mau aroa. Là, je suis en train de regarder Bora Bora, on y est arrivé, hein. Tē hiʻo nei au iā Pora Pora mai teie poʻipoʻi mai ā. ʻUa tāpae tātou. Tē tahe nei tōʻu pape mata. Hei, ʻae, ʻia ʻite iā ʻoutou i te hoeraʻa mai. Ā, ʻoutou ʻaita mea ʻaito iā mātou. ʻAe, māuruuru maitaʻi. ʻOutou. Tei mua atu ai ʻoutou. ʻOutou. Taʻa ʻē noa atu paʻi te parau nō teie hoeraʻa vaʻa Tahiti Pora Pora, e faʻatiʻa atu vau iā ʻoutou tō tātou huru taʻa ʻē mau te māʻohi, nō te tātara i te mau ʻohipa e tupu i te maororaʻa pō. Fārerei tātou ʻaraʻuaʻe, e Hiti Mahuta te tahi, pāpū maitaʻi. Rā hōma ʻati ʻē noa atu teie faʻanahoraʻa faʻaea noa mai nei a Tino TV, niʻa atoʻa i te mau hōhoʻa tātou e taʻa ʻē roa ai, i roto maitaʻi mai i tā tātou veʻa reo farāni, faʻanahohia mai e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa. Fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.